Mejuah-juah man banta kerina, khususna kam, anak beru kami, Perangin-angin Sukatendel, ras kerina sembuyak-ndu. Khususna ku turang kami Nande Jonathan, ya. Enda bas kami nari, kalimbubundu, Sembiring mergana, khususna Meliala, man bandu sada keluarga, Jonathan, ya. Jonathan, Josi panggilannya tadi, ya. Dulu kita sama, ya. Jadi, kalau bapakndu sama mamakndu, kami sejak Permata sudah sama, ya. Dulu kami memang ada komunikasi Permata di Jakarta, 6 Runggun waktu itu. Mamakndu sama bapakndu di Sumur Batu, saya waktu itu kebetulan Kebayoran Lama, ya. Kemudian, kita sama-sama lagi ketemu di Tangerang. Dulu kita sama, kam si Jonathan juga kan di Strada kan waktu itu sekolah, ya. Sama anak saya, sama saya sama-sama Strada, sekolah minggunya juga sama-sama. Sekarang sudah besar semua. Jadi, memang, kita tidak satu gereja, ya. Kami di GBKP Tangerang, kami di Karawaci. Jadi, kelihatannya agak jarang kita ketemu, ya. Tapi sebenarnya sama-sama GBKP. Jadi, man bandu, turang kami Nande Jonathan Laningku maupun Jonathan, bagem kegeluhen enda turang, labo lit abadi. Jadi, adi selama enda, meriah cakap jenda, nai kita sanga Permata denga ras ka Jakarta, cengonca kita ka erjabu, jumpa ka kita jenda meriah cakap selama enda bage pe ras impal kami, Bapa Jonathan, suruh kita jumpa kerja-kerja, meriah siakap rusur. Tapi, nina Dibata, kam kerina enggo lit waktuna nina. Jadi kita sendiri-sendiri, ngenda pagi perdalanta jumpa ras Dibata. E maka adi enggo kita kalak erkiniteken, ning kami kuakap sada enda si amini. Gundari, enda bebere kami anakndu enggo mbelin, e ka gelarna temanndu ari-ari pagi. Bage pe kerina ka kita si tading denga, khususna kam kerina, turasna kami si runggun GBKP Karawaci enda. Jadi, enda me kuakap si tek, kata bas kami nari, kami pe labo ngasup mereken kata pengapul, tapi, ertoto kami maka kam pe metil terapul, sehat-sehat kam, kerina khususna, Nande Jonathan, ras Jonathan, bage pe kam kerina anak beru kami, Perangin-angin, khususna Sukatendel mergana. Kuakap enda me si tek kata bas kami nari, kata enda man tambahen. Ndih, tambahi dulu, ndih. Iya. Bujur sikataken man Tuhan, gia iluh bas mata. Pengasupna kita pulung cinder bas jam genduari. Dekku, Nande Yosi, tambar la kurang bahanndu man Bapa Yosi. Idah kami ras anakta Yosi, uga pengarak-ngarakndu ia, dekku. Dorong-dorongndu ia ku gereja. Gia sakit ia, tapi la pernah Bapa Yosi nggit nadingken Tuhan. Setiap minggu ia ku gereja. Bage ia sakit dat beritana pe, minter nge babandu ku rumah sakit si mehuli. Sampe mendadak ia lanai sadar. Seh dungna wari Senin rebih isehkenna padanna man Tuhan, Selasa. Kutelepon kam, Nande Yosi, nanti mau dioperasi, Kak. Setelah itu nanti cuci darah, nindu. Tapi kerina enda kepeken dekku la peratenta jadi. Peraten Tuhan gegehen asa peratenta. Pesan kami man bandu, anak kami Yosi, ningku, Bage pe senina kami, aku senina ras kam Nande Yosi. Tetap kam kuat, dekku. Uga selama enda Bapa Yosi rajin ku gereja, la lit ate kalak la morah ia lawes, e kalah ikutkenndu. Banyak kesan yang dia tinggalkan kepada kita, khususnya GBKP Karawaci. Begitu banyak kenangan yang indah yang kita tinggalkan. Harapen kami, aku sebagai kakandu, e kalah lanjutkenndu man perpulungenta, man kade-kadeta kerina. Mehamat tiar kalimbubu gelgel, enda ka pe harus kari ikutkenndu. Dage bagem, dekku Nande Yosi, anak kami Yosi, banyak berdoa kepada Tuhan, karena Tuhanlah sandaran kita satu-satunya. Tuhan tahu kuat kam berdua sama mamakndu untuk menghadapi situasi ini, sehingga Tuhan memberikan hal seperti ini. Kalau kata saya, nakku Yosi sama Nande Yosi, enda si mejilena akap Dibata. Perjuangenna enggo seh ku batas akhir, ia enggo menang. Kemenangenna e, e ka me pagi si arapken bas kegeluhenta. Enda me kata tambahen bas kami nari, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Perpulungan yang berduka cita. Puji Tuhan, kita bisa berkumpul di siang hari ini tanpa kurang suatu apapun. Kami dari Tarigan sangat berduka cita atas kepergian bebere kami, Paul, Bapak Yosi. Kami sendiri kaget sekali. Kami selalu mengikuti WA di grup kami. Terakhir sebenarnya ada harapan karena Mama Yosi, Juli, bebere kami mengatakan sebentar nanti siang akan operasi THT dan setelah itu akan cuci darah. Tiap menit, tiap detik kita selalu mengikutinya. Selalu WA itu kita ikuti, tapi tiba-tiba seperti kalau ada dibilang bom, ya itulah, tiba-tiba ada berita bahwa sudah dibuka semua alat-alat oleh dokter. Kita pikir alat-alat dibuka karena memang sudah sembuh atau sudah ada perbaikan dan sudah selesai operasi. Tapi ternyata beda apa yang kita harapkan, apa yang kita doakan kepada Tuhan tidak selalu dikabulkan oleh Tuhan pada saat itu. Jadi kepada kita semua, kami juga mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran kita untuk memberi dukungan kepada Mama Yosi, Juli, dan Yosi, cucu kami yang masih sendiri ini. Doakanlah, kita doakanlah Yosi terutama untuk mendapatkan perjalanan hidup yang lebih baik. Kita semua berdoa untuk dia. Jadi kepada Juli, bebere kami, Mama Yosi, kuatkan hatimu, serahkanlah semua kepada Tuhan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Engkau akan selalu dilindungi-Nya, diberkati-Nya, dituntun-Nya, supaya kamu selalu berjalan selalu di dalam Tuhan. Serahkan semuanya. Tidak ada jalan lain, saya pikir. Itulah yang terbaik. Tapi kenanglah semua apa yang dilakukan oleh Bapak Yosi selama ini, terutama yang baik-baiknya. Turutilah itu supaya kamu juga bergembira. Memang sangat sakit ditinggal oleh pasangan kita, itu sudah saya alami juga. Jadi, tidak ada kata-kata yang bisa menghibur pada saat ini, tapi nanti kamu akan tenang dan mendengarkan dan mengingat-ingat apa pesan-pesan yang diberikan. Dan kepada Yosi, cucu kami, teruslah berjalan, Sayang, tuntun dirimu lebih dewasalah, ya, berpikir kau punya tanggung jawab yang berat untuk mamamu dan juga untuk dirimu sendiri. Kalau ada apa-apa, engkau boleh memasukkan keluh kesahmu di Ropah grup kita, ya, di WA kita. Kasih tahu saja, semua akan membantumu. Itu yang kami harapkan. Terus terang, kami sekeluarga Tarigan sangat kompak, terus terang aja kami katakan. Kami punya WA yang tiap hari akan selalu diisi oleh semua kami. Itu puji Tuhan untuk kami Tarigan. Terima kasih, bujur kami sekian dan selamatlah buat kita yang hadir semua. Bujur. Yang kami hormati, kam semua, anak beru kami, senina kami, kalimbubu ras puang kalimbubu, terutama pada Kak Yuli, Yosi, serta semua saudara kandung dari Abang Paul. Ini baju tanda kenangan dari Bang Paul. Kami terima. Dan kenangan Bang Paul berpuluh-puluh tahun bersama. Betapa indahnya punya abang. Dia begitu penuh kasih, tawa dan canda, bernyanyi, bermusik, itu menjadi kesukaannya. Melayani dan aktif di gereja. Kami dulu di Permata GBKP Bogor, Abang Paul di Sumur Batu, kemudian pindah ke Tangerang. Saya nggak tahu persis rumahnya di sana. Ketika itu Bang Paul bicara tentang pembangunan gereja, "Di mana tempatnya, Bang?" "Itu dekat tempat sampah," katanya. Di sini rupanya, ya. Waktu pembangunan itu, dan saya tanya semalam juga dengan Abang Rasman Perangin-angin, ya, ini mereka bersama-sama merintis pembangunan gereja ini. Bang Paul, saya pikir secara spiritualitas dia punya iman yang kuat. Hampir jarang mengeluh. Sebenarnya sudah lama sakit. Saya tahu waktu saraf matanya yang terjepit dan masih terus berobat sebenarnya ke rumah sakit PON. Dan terakhir harusnya kunjungan terakhir, pemeriksaan terakhir pas hari kematiannya yang sudah dijadwalkan. Namun kemudian ada jatuh, Yosi yang membopong, membawa ke ruang tengah dan sempat dirawat di Rumah Sakit Siloam, kemudian dibawa ke Rumah Sakit Sitanala, dan terus berobat. Di tengah-tengah situasi yang sulit, masih sulit untuk berjalan, bahkan berdiri pun susah. Dia menunjukkan betapa perhatian dan kasihnya kepada keluarga besar kami ketika Edward menikah beberapa bulan yang lalu. Kami tidak merasa ada sesuatu yang gawat ketika kami melihat juga waktu acara ulang tahun bibi tua kami, ibunda almarhum yang ke-95, beberapa hari sebelumnya mereka masih berkumpul bersama. Sampai tiba kemudian ada kabar kena abses dan tenggorokan sudah demikian bengkak. Saya pun langsung merasa ini, aduh, ini kelihatannya udah susah ini. Kalau sebelum-sebelumnya nggak apa-apa. Saya bahkan sepertinya berani mendahului di WA grup kami. Kita harus bersiap. Yosi, engkau anak satu-satunya, ya. Betapa bapakmu mengasihi. Bersama mama, kuat, ya. Kami mencoba berusaha mendukung kalian. Dukunglah mama. Di dalam keterbatasan, di dalam kesulitan, tetaplah Tuhan yang menolong. Dan keluarga besar kita semoga dipakai oleh Tuhan menjadi saluran berkat-Nya. Kak Yuli sampai hari terakhir memang kelihatannya belum bisa menerima, tapi ketika tadi mengatakan bahwa sudah siap, sudah rela, maka itulah yang terbaik. Dan biarlah Tuhan yang menggantikan Bang Paul sebagai pendamping yang setia, sebagai bapakmu. Tuhan yang menolong, yang membalas kebaikan bapakmu kepada semua orang, kepada gerejanya, kepada keluarga besar, kepada khususnya kami. Dia tidak perhitungan. Dia memberi, dia murah hati. Dia kehilangan banyak pun tidak mengeluh. Tidak minta ganti. Ya, ya, Kak. Wah. Tuhan yang menolong, ya. Ya. Tuhan yang menolong kita semua. Ya. Perpulungen si erceda ate, anakku Juli, kempu Yosi. Mama pada waktu keadaan kejadian ini masih ada di Medan. Kaget dan sedih rasanya. Yang berputar-putar di otak mama hanya ini aja. Bagaimana kita dulu selalu berkumpul. Waktu mereka ini semua, waktu kalian semua belum menikah, berkumpul kita di rumah. Lalu ada pemikiran di pikiran mama. Enggo ka urak gedang galah Tarigan mergana ateku, nakku. Semua pekerjaan tidak ada yang tidak beres. Asal kata kita bagenda dahin, nakku, ningku, man impalndu apai pe la erndobah, mis kerina reh. La kai pe man ukuren, Mami, tenang saja kam, dungi kami kerina ni. Roy, Abangndu Paul sudah menunjukkan yang terbaik untuk keluarga, untuk gereja, untuk masyarakat. Mami tahu persis itu. 20 tahun yang lalu waktu Mami aktif di Klasis, kami juga sering berkunjung di sini karena masalah gereja. Paul selalu sigap, selalu siap, tidak ada yang tidak beres. Em man contohenta kerina, nakku Juli, Yosi, kerina kam, anak kami, bebere kami. Apa yang telah dicontohkan oleh bebere kami Paul, ula sikurangi, sitambahi, nakku, bagi kata impalndu ndai. Mari kita lebih berbuat, berlaku untuk kemuliaan nama Tuhan, bage pe untuk kebaikan kerina kita. Sabar-sabari ukurndu, anakku Juli. Kalau Tuhan sudah memberikan sesuatu kepada kita, itu yang terbaik. Dan Tuhan tidak akan diam. Tuhan akan memberikan jalan keluar. Ula sinik, nakku. Kai pe lit permasalahenndu, nterem kita. Bagi kata nande ngudandu ndai, erkata kam. Bas si la ngasup e ras-ras kita kerina. Bas si mesera ndalanken ce jalan keluar la lit, ras-ras kita ngukurisa. Tuhan akan bekerja di situ. Em nakku, sabar-sabar di ukurndu bage pe ras Yosi. Yosi maju terus, sehat terus, bage pe kam kerina bebere kami, anak kami, sehat-sehat kita kerina tadingken Paul enda. Bujur. Perpulungen si erceda ate, bas wari sendah pulung kita jenda kerina, bas kelawesen abang impal kami, Pak Josi. Jadi, langsung saja kuturiken man kaka kerna perdalanen ras perjuangan abang sedekah enda, sieteh kerina kita sada perpulungen, terlebih secara pribadi kal aku. Abang enda salah sada panutenku bas sektor menaken pembangunan gereja enda pe ras kita rusur ras abang enda, kaka. Meriah ita ras, pudi-pudi wari enda sakit abang. Rumah kami nuri-nuri abang ras kam, kaka. Kerna penggel ka pe nahe ka abang. Bage ka pe wari Selasa dat kami berita babandu ku rumah sakit abang. Mis ka pe dat kami berita situasi abang paksa sade. Lanai sadarken diri nindu. Wari Mingguna reh kami ku RSCM ras kai tajah. Jadi kerina perdalanen abang enda, perjuangan abang enda idah kami, kaka. Enggo igarisken Dibata. Seh wari Selasa nderbih, ilebuh Dibata ia ngadap. Jadi bas sada enda, kaka, adi pengidah kami bas kerina usaha, gegeh, kengasupenndu ngarak-ngarak abang sedekah sakit teridah kami kerina, labo kurang banndu. Bas kelawesen abang enda, kaka, labo kal aku beluh mereken pedah man bandu, tapi si pasti baleng-balengi ukurndu ngalaken perbeben si bagenda rupana. Si pasti kegeluhen kam duana ras bebere kami Josi, kegeluhenndu tetap harus berjalan. Abang enggo dame sukacita ras Dibata, si yakini e ras si aminken e. Man kam bebere kami Josi, kam enggo tading ras kaka dua-dua rumah. Nterem kita bas perpulungen Karawaci enda, baik bas adat, bas gereja. Idah kami pe kam si patuh bas ke gereja ras erkiniteken. Kam idah kami si ngarak-ngarak abang sedekah enda bas ia sakit. Jadi enda Josi, ula tadingkenndu. Terusken perjuangan abang, khususna bas pelayanenna bas gereja enda, gelah arah sade pagi la teridah abang lanai rumah. Em pengarapen kami man Josi, kap gelarna nandendu, kaka. Adi kam megegeh, tentuna kaka banci lebih megegeh ngalaken perbeben si bagenda rupa. Jadi endam kaka Josi, labo kami beluh kal gedang rana, toto kami ras yakin kami, kam megegeh ras abang enggo ras Dibata. Bujur, kataku enda kata tambahen.